Deskonfia grupu arte rituál hitu-hitu ataka aldeia Bematua Dare hodi halakon joven ida nia vida. Situasaun ne'e akontese iha kuarta kalan, mais ou menus tuku 12 ho balun oras Timor-Leste. Tuir Abel dos Santos, deskonfia grupu arte rituál 77 halo atakasaun ba joven sira iha Nehaek, aldeia Bematua Dare, hodi rezulta joven Clementino Borges lakon vida. Horisehik finadu ne'e hahú hosi dadeer-saan, mai to'o lokraik, tau ai-funan, to'o kalan, 9, 10, sira-ne'e la iha provokasaun ida. Situasaun iha ami-nia fatin Dare, aldeia ami-nian ne'e, situasaun ne'e la'o di'ak. Maibé liu tiha iha 12:32 kalan, ema hotu toba, inklui ami hotu toba hotu ona, rona haklalak no tarutu iha fatin sorin ne'ebá ne'e, iha señór Filmino Aleixo nia fatin ne'ebá ne'e, sira halo penerangan iha fatin ida ne'ebá, ba señór ne'e nia uma, señór ne'e nia fatin iha ne'ebá, kareta sira iha ne'ebá mós barak rahun, entaun hanesan haklalak maka'as, entaun prontu, ha'u, ami mós hadeer hosi ami-nia fatin, tanba rona mós iha ne'ebá bolu dehan husu ajuda para kontaktu ba seguransa. Entaun ha'u hadeer hosi ne'e, ha'u ho matebian mak bá. Ami na'in-rua tesik bá, sambil ha'u telefone ba parte seguransa, parte polísia nian, ha'u esplika situasaun ne'e ba polísia dehan husu apoiu lalais seguransa tanba iha ne'e ema serang malu. Ko'alia hanesan ne'e sambil ami la'o ba oin fatin be nia mate fatin ne'e. Ha'u ko'alia hela hanesan ne'e, ha'u fila oin fali, ha'u fila oin hanesan ne'e, ha'u haree ba sorin, matebian ne'e ne'e monu ba latan hela iha be aspal leten. Tanba fatuk mai husi oin. Ne'e mak hanesan ohin ita-boot sira haree, iha kona loos iha ne'e rentos. Entaun iha ida-ne'e, ha'u la to'o atu haree tan dehan akontesimentu ne'e halo nusá, ha'u ho alin ida fali, ha'u bolu para ami foti nia, mai tau ba kareta, ami lori ba rumah sakit. Maibé to'o ba iha dalan klaran, nia iis kotu, maibé ami nafatin to'o ba iha Guido Valadares, doutór sira halo atendimentu 30 minutos ida, fó bomba, halo buat hotu-hotu mós la salva ona. Maun husi matebian Clementino Borges ne'e husu Estadu no governu atu kria regulamentu ida ba arte rituál sira, hodi labele kria beibeik konflitu iha rai-laran. Família maun tan ba matebian, atu husu liuliu ba parte Estadu, se hakarak halo regulamentu ba arte marsiais ne'e, se bele halo mós ba arte rituál sira ne'ebé maka agora daudaun insulta iha kintu kantu. Tanba hodi kalan hamate ha'u-nia alin ne'e, ne'e husi arte rituál 77. Ne'e mak hamate ha'u, halo mate ha'u-nia alin ne'e. Entaun rekomendasaun ne'ebé mak ami husu, liuliu ba parte husi Estadu nian, regulamentu ne'e, sira halo mós ba iha arte rituál sira-ne'e. Halo di'ak. Se arte marsiais, arte rituál ida ne'ebé mak la koopera ba estabilidade nasaun nian, ba eziste ida-ne'e nafatin ba halo saida? Nusá la governu la foti desizaun ditadura ida para taka tiha? Relasiona ho kazu ne'e, PNTL foti ona evidénsia hanesan motorizada sia no motorizada hirak ne'e lori ona ba Komandu Munisípiu Dili. Aleinde ne'e, família matebian Clementino Borges husu Polísia Nasionál Timor-Leste atu buka tuir suspeitu sira hodi prosesa tuir lei ne'ebé mak vigora ona. João Carlos Marito da Costa, GMN.